Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ, September pa 30 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 13 te leh 16 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve laˇ, yawˇ htaꞈ bon lawˬ piˇ lawˬ-oꞈ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ha lehˬ chehˇ ve laˇ, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve laˇ, yawˇ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ cawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chaw naˬ oˇ ve htaꞈ naˍ maˇ shehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ pon bon lawˬ cawˇ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw naˬ htaꞈ na e la piˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ venˇbaˆ cawˬ ve k'o, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a piˇ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui na e la tuˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ k'aoˍ maˍ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon bon lawˬ-oꞈ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw bon lawˬ ve lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ maˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve hk'e te-a nyi-oˬ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ ve awˬ lawn laiˉ maˬ cawˬ taˍ kaꞈ, ngaˬ hui chi te gaˇ ve htaꞈ ceh te leh maˇ te gaˇ ve htaꞈ k'o maˇ te. Leuˉ leh Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon, mehˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ca ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ hk'aˬ ma maˇ kaꞈ, kanˉ hk'aˬ ma kiˬ hk'aˬ ma moˉ kaꞈ, maˇ te maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ liꞈ henˇ bawehˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh liꞈ maˍ shehˍ hpaˇ chi loꞈ la ve teˇ yanˇ, yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kaweh kaw teˇ maˬ yuˬ laˬ ve ceˇ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo gawˆ k'oˆ ve bawˇ shiˍ g'ehˇ g'ehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ laˬ ve, haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve, shehˇ shiˍ kaꞈ yuˬ laˬ ve, kawˍ fiˍ kaꞈ nyiˇ hteˆ yuˬ laˬ ve, iˉ kaˆ kaꞈ nyiˇ hkehˇ yuˬ laˬ ve. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ piˇ ve kaw chi ve htaꞈ teh taˍ leh yawˇ ve bawˇ shiˍ g'ehˇ ve chi yuˬ leh bawˇ k'oˍ hk'aw keu piˇ-a ve teˇ yanˇ, k'aˉ leuˆ k'aˉ leuˆ keu piˇ-a leh, hk'aˬ hk'e k'ai le biˇ-oˬ leh-a k'oˆ ve, awˬ shiˍ lonˉ keu piˇ-a ve pa taw leh, biˇ sheˍ ve naˉ biˇ sheˍ, biˇ-oˬ biˇ-oˬ k'oˆ ve ceˇ. Chi ve lehˬ nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ teˇ pawˆ haˉ pui shiˍ ehˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ leh oˇ ve bawˇ hk'aw k'awꞈ keu piˇ-a htaˇ, awˬ kaˍ awˬ liˇ bawˇ shiˍ awˬ kaˍ awˬ suh k'awꞈ loꞈ e leh k'awꞈ nyi htaˇ, biˇ-oˬ leh-a k'oˆ ve na nyi piˇ ve ceˇ. Biˇ-oˬ mehˍ. Chi lehˬ nawˬ hui ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ haˉ pui shiˍ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ chi shehˇ shiˍ hteˆ laˇ ve shehˇ shiˍ meuˇ yuˬ leh teˇ pawˆ oˇ ve hk'aw k'awꞈ keu leh k'awꞈ jawˆ piˇ-a htaˇ, bawˇ shiˍ haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shehˇ shiˍ meuˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ loꞈ e ve ceˇ. Biˇ-oˬ leh k'oˆ na nyi ve, liꞈ yaˇ-oˬ biˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve shehˇ shiˍ meuˇ chi nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, aˉ hk'aw chehˇ leh gawˬ lehˬ te g'aˇ jehˇ leh nyi ma sha piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te yawˇ chi kawˍ fiˍ hteˆ k'aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpeuꞈ leh oˇ ve awˬ bawˇ hk'aw k'awꞈ keu leh, biˇ-oˬ leh-a k'oˆ ve ceˇ. Biˇ-oˬ k'oˆ ve teˇ pawˆ iˉ kaˆ nyiˇ hkehˇ k'awꞈ yuˬ leh oˇ bawˇ k'oˍ hk'aw k'awꞈ keu piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ bawˇ shiˍ ceh keu leh biˇ-oˬ dawˇ-a ve kaꞈ le, kawˍ fiˍ meuˇ kaꞈ k'awꞈ keu leh iˉ kaˆ nyiˇ hkehˇ k'awꞈ keu-a ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a biˇ k'awꞈ keu dawˇ sheˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yawˇ saˍ laꞈ chi htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le, yaˇ teˇ g'aˇ nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o nawˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ lawn yaˇ law duˬ lo nawˬ hui ve kanˉ awˬ lawn leh nawˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ paw sha tuˬ ceh tiˉ nawˬ hui dawˇ nyi chehˇ leh, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ pon chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ nawˬ dawˇ htaˇ, nyi kawˍ fiˍ nyiˇ hteˆ keu leh iˉ kaˆ nyiˇ hkehˇ keu g'a ve hk'e le, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ hui piˇ g'a k'o, nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, kawˆ biˇ ve hk'e le, biˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ pa haˉ te tehˆ maˍ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a g'aw jawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ shu lawˇ aꞈ maˇ shuˍ leh shu aꞈ peu daꞈ jaˇ leh hk'aw nawꞈ-a ve chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ awˬ. Chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te tawˍ daꞈ tuˬ le, hk'aˬ hk'e te leh awˬ ceuˬ chi hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai tuˬ awˬ pon coˇ caˇ tuˬ le. Shu k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ hehˉ, ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 13 taˍ leh g'aw k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ lawn hk'aˬ nyiˇ maˬ g'a mawˬ tuˬ le k'o, awˬ lawn awˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve laˇ, yawˇ htaꞈ bon lawˬ piˇ lawˬ-oꞈ ceˇ. Tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ ve a shu cawˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˬ puiˉ kaꞈ, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw tuꞈ ve hkanˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui ca ponˬ leh maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpuˇ k'o ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te-o. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ g'a hpuˇ chehˇ laˇ, yawˇ htaꞈ bon lawˬ piˇ lawˬ-oˬ. Bon lawˬ k'oˆ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, a kanˉ maˇ jaˇ, shoˍ shaꞈ jaˇ, peuˬ taˆ jaˇ, te maˇ g'a k'oˆ ve awˬ yanˇ htaˇ bon lawˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ bon lawˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ha lehˬ chehˇ ve laˇ, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh piˇ lawˬ-oˬ. Oˇ teˇ pawˆ dawˇ haˍ ve kaꞈ tuꞈ hkanˍ mehˆ ha lehˬ ve, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ la laˇ k'o G'uiˬsha chiˇ mvuh k'oˆ ve law mehˍ le. Ha lehˬ ve awˬ ceuˬ k'o G'uiˬsha chiˇ mvuh. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ te. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ tcuh laˇ peuˬ k'o ha lehˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ suhˉ piˇ laˇ peuˬ k'o piˍ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ peuˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh haꞈ daꞈ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve. Oˇ gaˇ ve awˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ bon g'a ve yoˬ. Mui caˇ vaˇ caˇ paˍ k'o, mui shuˍ vaˇ shuˍ g'a ve, taˇ kaˍ teˇ hpaˍ k'o, hpu la maˇ la ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve k'oˆ ve chi a hk'e le maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh g'a ve, chi pa taw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve laˇ. Yawˇ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ cawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chaw naˬ oˇ ve htaꞈ naˍ maˇ shehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ awˬ pon bon lawˬ cawˇ ve yoˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw naˬ htaꞈ na la piˇ lawˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ venˇbaˆ cawˬ ve k'o, yawˇ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˬ la gawˬ la k'o, htoꞈ ma te le. Naˆ tsuhˇ gu ve, naˆ tsuhˇ dawˬ ve, naˆ tsuhˇ yehˇ ve, chehˇ haˍ cawˬ haˍ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ maˇ gu shiˍ htaˇ, shiˉ cawˬ shaˍ laꞈ htaꞈ kuˬ leh, bon hoˉ bon naˬ htaꞈ kuˬ leh, bon lawˬ ha tehꞈ k'oˆ paˍ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ leh naˍ, chaw yaˇ hpehꞈ pa taw naˬ ve gawˬ ve htaꞈ teˇ k'o ponˬ maˇ g'a naˉ, yaꞈ hk'aˇ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ la htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ leh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha la tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve kaꞈ, a naˍ hpaˇ yaˇ 66 ceuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ mehˆ k'o teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ, mehˆ k'o teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. A shu teˇ co-e k'o, awˬ hk'aw leh chaw naˬ teˇ hpaˍ k'o naˍ maˇ shehˍ piˇ leh bon lawˬ piˇ k'o na-e ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ ngaˬ hui naˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ piˇ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve meh. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh naˍ maˇ shehˍ leh bon lawˬ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ ve tehꞈ a shu teˇ co-e hkanˍ yuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e kaꞈ chaw naˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ laꞈ sheh taˍ piˇ leh bon lawˬ piˇ ve teˇ hpaˍ te cawˇ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Awˬ leh meuˇ shehˆ ma teˇ maˬ lehˬ, yawˇ venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ te yaꞈ k'o, venˇbaˆ lawˬ hpehˇ piˇ-oˆ k'oˆ ve le. Maˇ suh puiˉ ve naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ maˇ cawˬ, maˇ yaꞈ puiˉ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, a shu kaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ cawehˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, maˇ cawˬ k'oˆ yaꞈ ve, yaw yaꞈ ve, te yaꞈ ve, dawˇ yaꞈ ve, nyi yaꞈ ve, caˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ lehˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ ve venˇbaˆ teˇ g'aˇ lawˬ hpehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e ngaˬ hui te k'o, ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ na-e la ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ pa Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e ngaˬ hui te-oˬ laˇ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ hui htaꞈ na nyi laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ nawˬ bon lawˬ chehˇ-oˬ laˇ? Nawˬ naˬ ve gawˬ ve, nawˬ ha lehˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˬ laˇ? Nawˬ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh nawˬ bon lawˬ-oˬ laˇ? Nawˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh nawˬ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ k'oˆ piˇ-oˬ laˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve na nyi hkawˇ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, kanˉ maˇ jaˇ, kanˉ maˇ jaˇ k'oˆ leh chi teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ piˇ g'a leh, awˬ lawn maˇ uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ maˇ tcuhˉ te leh, G'uiˬsha geh k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te-a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'a biˇ g'a hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon awˬ yanˇ piˇ tuˬ kaꞈ taˇ leunˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ pon chehˇ kuiˬ piˇ tuˬ taˇ leunˇ. Ngaˬ hui kanˉ hk'aˬ ma maˇ leh hk'aˬ ma hpeˆ dawˇ leh te chehˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui chehˇ kuiˬ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi ve htaꞈ leuˉ leh biˇ la tuˬ, kawˆ hkehˇ htaꞈ biˇ la tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hk'aw ngaˬ hui g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui te chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve na nyi hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a na leh g'a kaˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, ha lehˬ htaˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ maˇ k'oˆ, naˍ la gawˬ la htaˇ laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na leh maˇ te sheˍ k'o, kaˇ ve chaw ceh tiˉ taˇ hpehꞈ laˇ. Na yuˬ leh te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ laˇ. G'a kaˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ-oˬ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo k'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ pa taw, g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a la ve hk'a te hk'a dawˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ-oˬ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Naˬ chehˇ ve chaw htaꞈ gu na laˇ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htawˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ, co zuhꞈ miˉ zuhꞈ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ ha geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve g'a ve hk'a shuˍ, a shaꞈ yehˬ k'a teˇ hpaˍ ve a shaꞈ hu ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve meuꞈ caˇ vaˇ caˇ ve ceˇ caˬ hu caˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn hto piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ tehꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve maˇ biˇ lawꞈ kaꞈ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ taˍ shiˍ taˍ peuˬ ve pa taw, keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ tuˬ ve k'oˆ leh awˬ vuiˬ lawˬ k'ai peuˬ teˇ yanˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ ve yoˬ, maˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve k'a taˇ kehˬ jaˇ leh shiˍ uˉ tcuh g'a tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw lo k'a muiˬ tuˬ yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ, awˬ leuˬ baˬ, awˬ leuˬ baˬ ve oˇ ve hk'aw ha pehˇ biˇ jaˇ leh jaˇ. Oˇ kaˬ lo, oˇ kaˬ lo, ponˬ tuˬ yoˬ, ponˬ tuˬ yoˬ. Cawˬ daꞈ geh k'a muiˬ chehˇ tuˬ yoˬ, k'a muiˬ yoˬ. Oˇ kaˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ, co ha ve yehˬ hk'aw lo ngaˬ co ha dawˇ haˍ maˇ cawˬ, maˇ dawˇ haˍ. Oˇ kaˬ awˬ moˍ geh gaˬ leh daꞈ ve hkawˇ k'a tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw lo k'a muiˬ tuˬ yoˬ. K'a muiˬ hkawˇ, k'a muiˬ hkawˇ, awˬ leuˬ baˬ, awˬ leuˬ baˬ ve oˇ ve hk'aw ha pehˇ biˇ jaˇ leh jaˇ. Oˇ kaˬ lo, oˇ kaˬ lo, ponˬ tuˬ yoˬ, ponˬ tuˬ yoˬ. Cawˬ daꞈ geh k'a muiˬ chehˇ tuˬ yoˬ, k'a muiˬ yoˬ. Ve oˇ ve daꞈ jaˇ ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ maˇ g'a chehˇ taˍ. Chaw hk'a peu-eˬ ha lehˬ tuˬ yoˬ, ha lehˬ yoˬ. Ngaˬ haꞈ ve chaw awˬ chaw hui oˇ kaˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw lo k'a muiˬ tuˬ